ku ta manera Yu di hende. Ami, Juan, boso ruman i ko-partisipante den tribulashon, i den e reino i e pasenshi di Hesukristu, tabata riba e isla ku yama Patmos pa motibu di e palabra di Dios i e testimonio di Hesus. Riba e dia di Señor mi tabata den spiritu, i mi a tende mi tras un bos duru manera sonido di trompèt bisando, Skibi den un buki loke bo ta mira i manda esaki pa e shete iglesianan, pa Éfeso i pa Smirna i pa Pérgamo i pa Tiataira i pa Sardis i pa Filadelfia i pa Laodisea. I mi a bira pa mira e bos ku tabata papia ku mi. I ora mi a bira mi a mira shete kandela di oro. Meimei di e kandelanan un manera yu di hende, bistí ku un paña ku tabata yega te na su pia i ku su pechu fahá ku un faha di oro. I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku, manera sneu, i su wowonan tabata manera un flam di kandela, i su pianan tabata manera bròns lombrá, despues ku esaki a wòrdu refiná den fòrnu. I su bos tabata manera e zonido di hopi awanan. I den su man drechi e tabatin shete strea tení, i for di su boka a sali un spada skèrpi di dos filo. I su kara tabata manera solo, briyando ku tur su forsa. I ora m'a mir'é, mi a kai na su pia manera un hòmber morto. I el a pone su man drechi riba mi, bisando, No tene miedu, ami ta e promé i e último, i esun ku ta biba. Mi tabata morto, i mira, mi ta bibu pa semper, i mi tin e yabinan di morto i di Hades. Skirbi anto e kosnan ku bo a mira i e kosnan ku ta i e kosnan ku lo tuma lugá despues di e kosnan aki. Pa loke ta e misterio di e shete streanan ku bo a mira den mi man drechi i e shete kandelanan di oro, e shete streanan ta e angelnan di e shete iglesianan, i e shete kandelanan ta e shete iglesianan.